Joo, minä olen Mr. Carlos ja nyt tänään me mängimme videoga, mitä videoga mun siis? Ultra Gaming, kus mängimme Hunger Gamesi. Ja siis minuga on Turface ja Johannes Games. Joo. Yeah. Oi, kukusin nyt puolestas alla. Miks ma kukusin? Okei. Okay. Oi, põhimõtteliselt nyt kohe peaks hakkama 60 sekki veel. 50. Viimased mängu... Ma olen tõesti siukene strippar välja, mis ta Carlos on. Jaa. Las YouTube arva. Jaa, kirjuta kommentis. 40 sekki. Eelmised mängud me oleme suht nagu mingi esimesed, teised või kolmandad olnud. Kõik. Või noh, jah. Siin pole palju mängid selle pärast. No tavaliselt on ikka 10 inimest ära. Praegu, mitte praegu on? Praegu on... Keskelist on praegu... No praegu on ka peal... Flesp on ka ju siin. Flesp. Hendri Matias. Ta oli kunagi moodi. Jaa. 10. Aga ta või 10. Bäm. Mina ei poole seda taktikat, et jooksed selja taha, see on täiesti mõttetu. Ei, sellega saab ilusasti kille. Ma ükskord tegin... Ei, täna ma tegin üksinda ära kõigile. Ja Soiron sõrd juba. Tühi chest oli. Ma sain Enderpearli. Oi, ma sain ainult 15 noolt. Mr. Carlos, ma jooksin su järgi, ma saan... Ei, Johannes Games on see. Kus Mr. Carlos on? No ma ei tea, asjal. Mr. Carlos, oot mind. Ma olen sul asja. Jookseme veits ja siis... Ja lähme täpselt selle maja taha, ma tean, selle on hea koht. Okei, lähme praegu lahku, pärast teeme jälle tiimi. Okei, ma sain... Puus võrd, kui keegi soovib. Tulen praegu sinuga, siis annan sulle puus võrdi ja siis võime lahku minna. Ma tahan esimesena sinna heasse kohta jõuda, siis... Ma võin sinna alla vä? Ära lootida. Ei, see... Mingi kahtlane maja, vaata, kus need... Aga see saare ei peal nagu? Jah. Okei, ma jõudsin siia sellesse... Vaata, kus see laev on sinna alla, enne. On Chris... Ma olen Miku või keegi jookseb siia esse. Praegu see laeva? Ma ei tea, mis laev on. Yes, Sirens Word veel. Oh, mulle. Mr. Carlos, ma olen sulle ruttu selle Wooden Sword ja ma olen plehkat. Ja võta. Ma annan Carlosele. Oota, ma olen sulle... Mõned jalad siit ka. Jalad siit! Yes! Nüüd ma ei jäägi põletiku. Varva põletiku. Nüüd saab ma lihtsalt kummikud jalad. Veel üks Iron Sword terpile ka. Siin all vaata, kus nüüd see laeva võrs. Siit ma sain kõigile. Ma jooksan praegu mingi hend. Ma ei tea, ma pole kunagi mingi laeva näinud. See on nagu maa all või sõike, see on laeva sõike. Ja ma võtan kõik armoris, ma saan teile armorit. Tere, Henri Mattias! Peksad mind käega surnaks, on muidugi! Ta on Henri Mattias, ta ei ole Mattias, ta on Mattias. Ma ei tea. Mina ei tea. Tüüp üritas mind käega surnuks peksta. Ta on suht palju armarit, aga käega sinna ära ei tee. See poel tema maja. No ta protis. Ta protis. Nüüd ta saab tiimi veel. Ei ole mingit tiimi, tüüp. Ei ole. Viskame teda enda pärliga. Okei, ma toon teile, kas te olete seal selle kindluse juures või? Ja ma olen kindluse juures, ma olen Eri Matjastaga. Ma tapsin ära, jee! Ma olen selle maja juures, selle kivist maja juures, kuhu läheb alla. Oh, ma sain veel lõpus sordi ja ma sain armorit lõpuks. Okei, ma sain teile kõigile ühe Iron Swordi enda. Mul on 6 kala! Ma olen kindluse juures. Näeksid kaitkist kala. Või ta või terpeist, tule silla ju peale. Ma ei ole siin, ma olen mingi torni juures sinna sõnud. Okei, sa läksid sillast üle või? Ei, ma ei ole veel üle. Kuule, ma leidsin maast selle Wooden Swordi, mis ma eelmine mäng siia droppisin. Ok. Tapan kaka ära. Ei, mis sa tegid? Kaka on sõber ju. Mis sa tegid kakale? Kaka on otam nüüd kodus. Sa tegid talle... Ta jooksis mul otse. Ma ütlesin, et ta ei näinudki arvatavasti. Ta sai lapsepõlve trauma praegu. Mingi rahulikult kakab ringi siin, nii siis äkki mingisugune Johannes Games tuleb ja hakkab killima teda. Ta ei saa nüüd 3 päeva magada. That's how we roll. Kas sina lähed tal une juttu lugema või? Ei lähe. Miks? Ma saab välja ka oma väest surmast. Need mänge toimub siin 24-7. Sinu seda mõlis. See SK võiks igaseks jääda, ma mängiks mingi iga päev. Ma tean, ma mängiks ka. Aga nad võiksid mingi uuema vapi panna, siin on kõik chestide kohad ammu teada. Võiks olla see map, see... See... Just vaata see, kus me keikratis see mingi see... Liivast või? Desert, jah see. See võiks olla, mis vaata, kui need Tuffy ja need tegid seda viimast specialit, et siis see, mis neil viimane map oli.
Oi juiss, ma olen kohe silla juures. Oh, ma sain puutu. See viimane või siis näiteks, kui mõni on seal tugeva kaad lähega keigrast MC's mänginud, siis seal on ka see... Ja see liiva on nagu sellene Rooma. Seda ma pole mõjal näinud, ma arvan, et see on K-Grafti nende tegijate enda tehtud map. Aga ma sain muidu veel vahepeal ühe Iron Swordi. Oh juiss, ma jooksen, ma olen silla juures juba. Okei, ma tulen kohe sinna. Ma lähen kuskile kaugele, mingi kauge saare peale. Lähen mingi lõunima seal. Lähen istun kuskile norka ja mõtisklen elu üle järele. Ma viskasin selle Endri Mattia selle surnuks, selle Ender. Pant on pann on küll. Krissi, 10 minutit pann. Kus sa oled? Ah, just ma näen sind seal taga. Sa hüppad. Kas ma lähen õigele poole või? Jah, lähed õigele poole. Okei, ma tulen toon. Mul on muidu üks Iron Sword veel üle, aga kahju, et eelknoom see kord ei tundu. Oi, Roberta saab uue hoiatuse. Pännis 5 tundi selle eest, et solvas. Tegelikult Tether ütles, et kui solvatakse, siis sa ei tohi midagi teha. Et sa pead kannatama. Terf ei saa armorit, ei ole vaja enne. Mul ei ole selle midagi anda ka tegelikult. Ei, mul armor on olemas. Mul on ainult püksid puudu. O, Carlos, kus sa oled? Kas sa oled seal silla juures või ei ole? Ei ole, ma olen mingi kõige kaugema saare peal. Okei, no, tavai Terfis lähme. Või ootame Carlos ära. Ma otsin head nurka, kus elu üle järjele mõtiskled. Okei, mis sa seal mõtled? Ma mõtlen... Näited, kuud uubi üle... Kaka peale või? Oh, ma sain Gold Swordi ja Ender Pearl. Mul oli üks Ender Pearl, aga... No, kaks... Mul on tegelikult üks veel alle. Oh, ja ma sain püksad ka kätte. Ühe ma viskasin siis... Ma olen paremat armorit vaja, muidu on suht... normaalne. Siin on alati olnud üks Jess siin kohas. Siin on jäänud mingi pooli. Road Rue by Ellie Queen. Ei seda, vaata seda, kuhu see Mushroom Stew käib, seda. Selle leidsin. Aa, nagu pooli. Nagu pool. See on nagu pool. Kul siin pool. Selle pärast, et vibu pole siin kunagi näha. Jaa, siis saab niimoodi nuhul ja kühtigi vibu ei ole. Kus kohas on õigus meie riigis? Ma olen kirjutanud kirjaga. Tule just lähme edasi. Ma ei viitsi siin mingi käia. Praks, et Oudärpes sa ketist seda peakaitset ei taha. Ketist? Ma ei tea, või tahaks küll. Ta mingi koer on sinu arust. Ketist. See on ju ket või mis iganes asja. See on nagu... Hirv. Piraat krõpsudest. Okei. Flesp ja Pelar on peale meie veel olnud, siis oleme meie kolmekesi. Olda, mis asja palju veel on? Flesp ja Pelar. Ma ei tea, ma olen ikka reigelt kaugel praegu. Flesp on tegelikult suht pro. Tean, aga miks ta huvitav administratiivist lahkus või sealt? Ei, ta ei lahkunud, ta oli liiga ebaaktiivne. Ta mängis... Crafter on ka suht ebaaktiivne. Ei, in-game. Ei, aga mida Easter Egg on tühjaks võetud? Ei olegi. Mis siis, oota, mis siis? Kõige kaugem chest nagu. Nagu sealt spawn. Ma olen seal käinud. Seda nimetakse Easter Egg, selle nime on Easter Egg. Mis seal on siis? Seal oli süüa. Mingit halba süüa, mis ei ole hea. Hea Easter Egg sul. Jaa, peaks üks šokolaadi olema. Neil on mingi... Neil on mingi kuivanud veiseliha ja kaks õuna. Ei, kuivanud veiseliha ja... Toores kala. Need küll head, need ei ole. Sööme veits liha. Armorit oleks mulle paremat vaja. Oh just, tead, et siin on mingi nupp vist. Ja näe, siin on nupp, aga see nimetas itagi. Muidu see peaks vist selle lahti. Ei, vaata, siin ongi selle ära lõhutud. Muidu see tavaliselt tegi selle lahti. Näe, siin on see nupp. Ma raiskasin oma Ender Pearli ära, mitte millegi jaoks. Ma raiskasin ka ühe Ender Pearli ära, et selle Hendri Mattiale näkku visata. Mis asja? Ma raiskasin ka ühe oma Ender Pearli ära, et Hendri Mattiale näkku visata. Hendri Mattiale alguses tuli mu... Mine kotti! Tuli alguses mu selja taga. Ma mingi nägin teda enne. Tüüb mingi tuleb mulle peale, siis mingi peksa. Siis hakkab mind peksma selja taga, ma teen ruttu kiire. Terni ja siis peksan talle näkku ja siis ta mingi hakkab põgenema ja kirjutab Tiim! Nii julm inimene, kui peksab näkku teda. Oh, neil on Fletsp.
Let's on veel alles peale Pelar. On. Pelar mina ja Pelar mina sina Turp Face ja siis see Fletsp. Pelar läks minema. Ja. Ja. Oi kurjam siit sa on üles kes... nüüd. Kuule ma ei taha oma teistada kära raisata. Roberto Gaming HD kontrollib mida et me nodust ei kasutaks. Ega meie ei kasuta ju nodust. Me oleme tulnud. Ah suvane Tenderworld ma lasen teise aga mitte millegi pärast ära. Täimselt mingi kontrollib PvP areeni. Ta ütles, et ta spe... jaa, haige, oi. Annes, sinu pärast läks ära praegu. Kuule, sellest on juba nii palju aega mõõd. Tule mõeldi. Ma liie! Kaka tuli tagasi! Jee, kaka, kaka! Mitte kuskil pole muud armor, et ainult ta mingi chaini jamps. Ma olen talle viis korda joo kaka öelnud, aga ta ei mitte midagi. Äkki ta ei oska rääkida? Kuidas kakana? Noh, ta on liiga kakana, ma arvan. Oi juis, ma leidsin Golden Swordi. Me olen nii OP. Ma olen reige, aga ma olen... Mul on vaja paremat armorit, kus see Fletspu võitab on? No jää, jookseb ringi koos selle... Oh, chest restocked! On või? Ma sain Iron Helmeti, jee. Ma mingi võtan ühest chestist ära, tulen taga. Iron Legend! Just siis mingi... Kurat, teil veab. Hakka mingi chest otsima. Please ütle mulle kõik varb kohad, ütleb Sander 2. Aga mina ka ei saa öelda. Mis arvan, ma mingi jumal olen? Ei ole, ma ei ole jumal. Varb kohad. Foorumis on. Võiks olla, et sa saad mängus ka vaadata varb. Ja siis on kõige halvam asi vaata see, kui mingi eventi varb. Näiteks see varb parkuur, siis saadakse see ka kohe teada. Ja seda võiks siis teha, kui algab alles. Flets. Mul ei ole lihtsalt mitte midagi hea. Fletspil oli tavaline leder asjad ja siis tal oli ja puu. Oh jõis, ma saan sulle kuulid. Aga kes me olemegi ainult kolmek esineda? No jah, võime ju veits looti otsida sulle. No ta või otsime kõik looti ja siis saame keskel kokku, teeme keskel PvP. Mul on juba 30. Teeme ükspäin. Mr. Carlos, sa teed mingi teise peale seda videot, et ka veel ühe. Aga ma panen erinevad sellepärast, et ma ei viitsi nii palju lähe. Võtab kaua mõne. Ma leidsin, ma sain Fletspilt uue Enderpearli. Fänni mind ära, kabin. Mingi Elimum kirjutab. Kas see tähendab, ma võin Elimumi ära bännida? Ma sain endale ilusad Iron püksid. Mul on nüüd ainult see tuunika veel sellega. Lederiga. Ma panen kõik oma need... Mul on ainult tuunik veel selle chainiga, siis mul on kõik Iron. Mul on vaja leggingsid ja kehakaitset, oleks vaja Ironit või Goldi. Just kõige need... Vedas. Ma oleks peaaegu surma saanud. Ei, saingi surma. Okei, siis on see video läbi. Ei, ma spekta ei. Ei, las spekib. Okei, spekka. Tate. Üks. Kurjem, pidin alla hüppama seal. Oh, kes see siin spawni lähedal kohe on? Või selle keskmise lähedal on? See törpan. Ma ei tea. Kus see on spawn? Seal või? Ma vaatan, kus see on. Jah. See tuleb... Oota, vasakule. Ja nüüd otse. Jaa, otse. Sinna või? Ok. Ma näen juba siin mingid... Neid. Ma tehan alati, et siin spawnis on need mingid... Need asjad. Need webid. Ma vaatsen sulle paljas. See, kõht. No mitte midagi head. Terp võidab mind, nagu nii. Mul on lihtsalt sporde hunnik. Oota, ma vaatan, kus kohes see on. Johannes on. Oota, kuidas seda vahetada saab nüüd siis? Ei saagi. Seda ei saagi. Shiftid ja lööd. Ah, ikka saab, jah. You are now spectating. Sa oot siin või? Nii. Ja sa oled hullult kaugel ju. Ei ole ka tegelikult, ei ole. Olen. Sa tead, kuhu poole minna või? Ei tea. Sa mine nüüd, vaata. Oota. Ja seisa praegu paigal. Nii.
ei, no ma võtan veits looti, mul on nii jama loot. Ma siin on chest. Ma veel üks iron sword, no tore. Põhimõtteliselt, kui sa lähed kuue koer, kurat, sa jooksid ära! Kui sa lähed otsa, siis sa jõuad. Mul on koer, Joiss, ma teen sulle ära, mul on koer. Oh, kuule siin samas. Mul on. On või? Mis seal on? Mine vasakule. No ma siit saan vist üle. Seal ma võtsin kõik chestid ära. Ära nendes majadesse küll. No mina ja mu koerikas on sootama keskel. Aga siin on see maja, see hea maja. No kas see käsid peale restockimist ka? Oi just, mina ja mu koer ootame siin keskel. Okei, ma kogun veits loot. Mistel Karlos tule vaata mu uut koera, ma panen ta nimeks Karl. Ei, ma panen ta nimeks. Keegi, kes oli survival. Okei, okay, kaka. Tere, kaka. Vaata, et sa sinna chessi peale, selle pressure plate peale jästama. Kuigi... See oleks nii naljakas, kui praegu just tapab. Ai, jää kukkusingi. Ei surnud. Ma ei surnud ära. Ja siis sa saad välja sinna kõrval majja. Aga tõesti seal majas. Sa saad nüüd sinna kõrval majja ja siis sealt. Ma viskan oma crappi. Aga ma lähen ükskord uuesti veel. Sest ma tahan mingit paremat loot. Võn paar viis noolt äkki. Suht no block. Te tulete, minu koer on juba iga kellegile peksa. Ja siis kui ma selle chesti siit ära võtan, siis ma tulen kohal tõrp. Ma ei ole ju ühtegi korda saanud teha 1v1v1. Nii, väga tahaks seda teha. Kes see reedab kelle ja nii edasi. Kes on kelle poolt? Ma ei ole kellegi poolt. Ma paneks lihtsalt mõlemaid. Ei no kellega sa tiimis oled, nagu et teed mingi salavestuse kellegi ja sa oled tema. Ja ei ole siin ka mingi parem. Üppu nüüd uuesti alla siit. Mine üppu uuesti alla niisalt kiiresti. Ja tulge minu juurde, koer juba nutab siin. Kaka, mis on kaka? Ma ei saa vahet. Mis on kaka? Pänne lendab. Palun, võid sa süüa. Kohe tuleb paha poiss ja tapab seda ära. Ma ei saa jälle vahetada seda tüüpi. See on kaka the first. Kas mul... Mul ei ole golden appleid ka, mul ei ole mitte millegi. Aga mul on ender peal, enneks ma saan nendega. Okei, kus pool siis spawn on? Ma ei saa vahetada. Ole seal, kus sa oled, ma tulen koju ülesse. Oi, üss, vaata minu lightningu pealt. Nii, lähed kogu otse lihtsalt. Ah, okei. Okei, ma saan üks chest, mis sul jääb tee peale, vaata. Selle võid ka läbi vaadata. Okei, kaka. Kohe hakkab võitlus. Ma näen, kuidas nad tule, kuidas ta tule. Aga siin on see ära sinna kukku. Kaka, kui sa ära sured, siis ära muretse. Kaka the second annab sulle jõud. See on tühi täiesti. Kui see püsti ja ole valmis. Ja ma olen õigele poole, Karlus. Ei kaka, kus sa jookse? Seisa. Ja sa saad nii püsti tõsta, kui ei jookse minna. Sa lähed valesti. Seisa. Lähen. Vaata selle, ma ei välgu järgi. Oota. Kus kohas? Ma tulen suurde. Nii, otsa nüüd. Ei, teispidi. Ma lähen siit üles sinna selle asja peale. Ei, teisele poole üldse. Teisele poole. Sinna või? Näh. Sinna. Ah, okei, siis mul on täiesti taju. Oota, ma vaatan, mis asi siin on? Mis asi see on? Ah, seal on üks, seal on muidu see, mingi redstone süsteem, aga see ei tööta enam, sealt saab tegelikult enchanted sordi. Või noh, vähemalt siis saaks, kui seal oleks alati ühed samad asjad chestid. See ei tööta. Peaksid saama selle ukse lahti seal. Noh, vaatad, see on nii vana map, et redstone ja kõik pista, nüüd on kõik vaata hoopis uued. Okei, siis sinna poole. Jah, sinna poole. Sul ei olegi väga palju minna. Ma näetisin. Kuskil... Ja ma näen terpi valku. Nüüd mul lääks paigit tulema.
oi, pane piisavalt hea arvuti. Ei oota. No. Ei oota, appise vaikka nii lähedal. Ma kord. Oota, kus poole sa lähed praegu? Siin on chest. See on tühi. Appi, mul on pissi jäda. Kohe oled kohal, kohe oled kohal. Appi, mul seda tuksub. Mis sa tuksub? Tal on mingi hullud pal... halvad asjad. Ma näen teda juba metsas. Kuus enderpearli, see on minu headus. Mul on üks enderpearl. Tere juist. Mul on terve inva. Sega need ei aita selle. Jõppada see enda! Joo, käib nüüd! Aasta fight! Joo, törpis praegu kuidagi! Joo, törpis! Joo, praegu panevad suht võrdsed lööke! Joo, kes võitis? Joo, ma vaatasin. Joo, törpis võitis! Joo, siis me lõpetame video! Joo, blau! Joo, toega!